ko panagtalon. Isunila kay Ansin Panagamiris. From the left corner, at jay Saudi Arabia ni Imelda nga asawa na. At dadarakit na ako sa akin mestizo agapa. At dapat akong nanging awan deposito na. At dabong galuna ngem awan ngem naputet ti kuryente na. Nerestas na ti karo vocational iti panagbalsaman. Iso nila kay Marcos Paspasuro. Nila kay Marcos ket kasla aso-aso apas pasuro. Doan ti bagati amo na isot aramiden na. Saan damos usare tinadaroy nga utek na. Ang yaman na sigilen ni principal pumantay iti pagadalan agbayad adagos ni Marcos Paspasuro. Tawagan na ni Garciliana kapsat na ang adajay Africa. Hello, Garci. I am sorry. Ang pangin ka si Kwarta. Sa ikaanakam at ang kontribusyon na di eskwela. Ang patakder na kamo ni Panalaria. Kabsat Marcos. Saan ka madanagan? To'y balikbayan ang kabsat mo. Itan ko amin ang kayat mo. Pauitan ka pa'y igatang mo, tilungon mo. Nilakay ang sinket Panagamiris. Saan na kaya tagbayad si illegal collection of fees? Ang muna gamin nga iparin tilinteg ti DepEd. Ken pagbaknagan sa gitimang ni Daulo ti pagdadalan. Uray mestrate ang singir nga pipilit. Sana pulos arumong manilakay ansit. Irubir na ti karbengan na. Natawid na ti tulad na kadoy di Andres Bonifacio nga apong na itipoko. Nilakay Marcos ket mahilig nagpagongga. Nagpasken ado abagoy ti parchan na. Awisan na nagiti sa pangatong bisita. Awisan na nagiti konsehales ket kapitanes. Awisan na nagiti balikbayan nagpapautang. Awisan na nagiti keskwelaan na ti galyera. Awisan na amin ang manager ti puneraria. Bare palibreto ti balsamar ket kumpun na. Nilakay ang sim na simple ti panagpasken na. Agsagana ti ado abat sa papaya ket awisan na amin ang kalugaran na. Nilakay ang sim na singed ti pandasilangen na. Arakutin na amin a bisita at umaray ti pasken na. Nagrona na gitibagbaket anak kami mister. Pinagtuma ang ket-ket na gitibagbaket. Gamo na nilakay ang sim ket pahilig men at gis itilit. Nilakay Marcos ket magustuhan na nga ilako ti botos na. Ilako na pa'y ti botos na dinatay nga apong na. Tay naglakwal na ti botos, igatang na ti papaitan a pareya. Apulutan na ken ni bongbong akong pare na. Ang idumda aringgat mabartek da. Nung mabartek da, agin kinatawag da nga awan ti gatgapuna. Nilakay ang sit saan na nga ilako ti botos na. No adagatak ti botos ang mapansag jay parida, pagsawsawan na kas na tay makiap-apa a bakla. Saan na pulos nga ilako ti dignidad na. Oray ping anwang isukat da. Nilakay Marcos ket membro ti Couples for Progress. Nagaget ng kontribusyon sa adamiting ti organisasyon. Ngentiman sa anamet amaraman ti imported nga arak ken lechon. Pagbukutan sa giti organiko ti organisasyon. Ano sa nalatan ti pansit abingay na kapagwa na giti kaso nga awan sa adla. Lupay kasta, magustuhan na ti kumuyog iti grupo na ang mapan ang sulisit ken congressman para iti proyekto ti organisasyon da. Ninat lakay ang tip, ipika nakasmembro ti Farmers Association ang nagbalin a rubber stamp ti corruption. Tirma sa jay, tapno
ansi ti malukluko, ang maikaryan iti pondo tunggal agkari dagiti politiko. Nilakay Marcos nadamag nang adag pautang ti pondo ti panagmula ti tabako. Isutin mo na anapan na hipila, tapos maalan na ti kwarta a pautang da. Hem saan nagpulpula nilakay Marcos kaputa sa dot. Ti pag-iisplan na ngayon mo lang, kentay kamangin nga singato tiramot na. Nilakay ansin ken saan agmula ti tabako. Kaputa ang muna daytoy ti manibos kaligiti kayo. Magusto na hindi tagmula ti mani, patani, tugi, ken kamuti. Tunggal rabi, mga nilakay ansin ti mani. Kadwa na ti asawa na ang mahilig met ang mga titugi. Gapo iti ugali ni Marcos apas pasurot, saan na napuutan at inag iti palabog. Gapo iti namaramag aglag na, ni Imelda ang asawa na inlako na ti dayaw na. Ni Imelda nakitipon iti balo nga Arabo, ang makitagtegen iti pagsalaknan ti Carnero. Kay tagsan na jay Afrika, pinidnap dagiti pirata. Nilakay Marcos timpanglaw, simrek aparamik at tinatay. Bilang pinaturay nga amo na, kasta unay paggaak na, tapid manglaw nilakay Marcos apasurot na. Nilakay ansip nagtali na ed ang managamiris, amirisan na pati dagiti agtintag nga arbis. Ni asawa na abakit on this, nagbalinmet ang managamiris. Saan na kaya ti libre a field trip nga esponsoran nila kay Luis? Saan na kaya ti mapanag pasyar ayat ni Sunggo ken Boya? Saan na kaya ti isip dancing no fiesta? Ti kayat na ket mangan ti tugi. Akadwa na ni ansit amangan met ti mani. Da ansit ken ondis na nagsagdang agasawa. Kadwa na ti anak da iti kanlapaw ti ginawa. Nilakay Marcos apas pasurot na ikan iti trabaho na iti punerarya. Gaputay na tay alakay aminig apan na, nagbalit meten ang karukrupa ni Mami Junisha.